Ligtas nang nakauli sa kanya-kanyang pamilya ang duwang parasira na enot ng napabaretang nawawara kang Lunes matapos na maglawod sa kadagatang saup kang Sangay Camarinesur. Sa impormasyon, nakauli na sa saindang residensya kasudma sinda Anjo Fernandez Hapa, 24 anyos, asin si Jolan Buenavides Fernandez, 28 anyos. Sigun sa MDR Remo presentasyon, raut ng dati ang piglulunadang bangka kang duwang parasira. Asin sa ibong kang maraot na kamugtakang kampanahon, nagpirit pa subot ang mga ini na maglawod. Kan pauli na subot ang duwang parasira, kuminusugda ang duros asin pagbagsak ang uran na nagkausak ang paglubog kang sa indang piglulunadang bangka. Ang bangka kaya ninda, dati na da po itong may ano, labot, may hole na. Mm-mm. Medyo talagang raot, ano naman talaga si bangka. Pero medyo nagkusog silong, so day naman na ano. Nadiretso na, garo antot na bungkag ang tigapod. Garo na to collapse na siya diretso. An parasirang si Jimmy Paat ang nakahiling kang duwang parasira na nagpapataw-pataw sa tao kang kadagatan pasado alauna ning hapong kasudma. Kung sain, tulos man subot kaning tinabangan asin dinara sa baybayon kan barangay Laga kang nasambit na banuan ang duwang parasira. Kapoy tsaka na sa early stage ng hypothermia, talagang babad sa tubig, lipot, first aid ng kasugma and okay man po si mga vital signs. So nakauli naman po yun sa mga pamilya po ninda. Patanid kang otoridad sa mga parasira o may mga lunadang pandagat. Pero may mag-antabay sa sendang abiso antes ang paglawod. As hindi maglawod, inkaso maraot ang panahon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.